pues como podéis ver he tenido un pequeño percance con el nuevo Scania R500. Estaba llevando una entrega y no sé, me quedé sin frenos y bueno, como podéis observar, yo venía de allí y no sé, me quedé sin frenos y a tomar por culo. Joder, fíjate que liado, Y hasta aquí las noticias de hoy. Espero que os haya gustado este corto vídeo. No te olvides de suscribirte a mi canal, darle a like y cómprate una Alutap Seofle.